2 сәғәт көтөп торам һине, Гөлгенә. Ереп сығырмын тип ышанам. Еңеп сығырға кәрәк, Руслан. Аңланығыҙмы, юҡмы? Абрахманыч. Ә һин, өс ҡарынға ятла, Екатерина. Нимә тинең, ҡабатла әле. Так, салам, звездалар. Вас вроде четверо должно быть. Уже так говорил. Яңылышманығыҙмы ул? О, всем в сборе. Айда, өҫтөк. Шайтан машина. А ну-ка подтолкните чуток, звездалар. Эй, дала, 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 ике беләген. Мужа тоже не любит, когда я пою. Сейчас все будет, ребят. Сейчас все будет. Сейчас, сейчас заведемся. Так, звездалар, давайте-ка подтолкнем машину. Айфон. Телефон тотмай был төпкөлдә. Юҡ, төшөрөп ҡалдым шикелле. Атайыма нәмә әйтәм инде? Эҙләйбеҙ, табабыҙ. Алға. Туҡта. Беҙ ҡай яҡҡа бара инек әле ул? Ысынлап та, Т яҡҡамы, Б яҡҡамы? Анау яҡҡа шикелле. Әллә нәмә шытырланы. Ағастыр, урман бит. Ау! Эһе-һей, кем бар? Тауышланма, айыу сығыр. Хәлдәр аралана, Мәликә. Хәйҙәрҙе әйтәм. Сая егет булып сыҡты. Намыҫлы, һәйбәт йәштәр үҫә. Бәхет, тәүфиҡтары ғына булһын инде. Гөлгенәне әйтәм. Нишләптер һуңғы арала бик бойоҡ күренә. Әсәһен юҡһына бала. Әсәһе бит ошо спектаклде генә сығарам да тип йөрөп һуңға ҡалды. Хәлдән тайып дауаханаға барып йығылғанда һуң ине инде. Ай эсендә күнде лә ҡуйҙы. Илдар кейәү, Гөлгенәмдең атаһы. Сәнғәтте күрә алмай шунан бирле. Ҡыҙының теләгенә ҡырҡа ҡаршы. Ә Гөлгенә сәхнә, йыр тип яна. Ә мин ике ут араһында йөрөгән мәлем. Баланың хыялын һүндермәҫкә ине. Әсәһеҙ ҙә, хыялһыҙ ҙа нисек йәшәмәк кәрәк? Шулай шул. Аҡса эшләүе шул тиклем ауыр икән, хатта ҡурҡыныс тип уйламағайным. Эшкә барҙың, ҡайттың, барҙың, ҡайттың. Ишетәһегеҙме? Юҡ, таныш тауыш. Хатта яҡын ғына. Ҡурайын да әллә? Точно! Остоҡ! Алло, әсәй. Әйбәт. Әйе. Ашатты, тышка алып чыкты. Зарядка ла эшләнек. Юк, авыртмай, борчылма, әсәй. Я, пока-пока. Аштарығыҙ тәмле булһын. Ашап бөткәс, бер сәғәттән сәхнәгә артистар. Нисек ҡайтабыҙ? Теге юғалды бит. Ярай үҙебеҙ табылдыҡ. Ҡурай малға ярҙам итте. Шунан нисек инде ҡурай сихри көсөнә ышанмайһың? Һеҙгә көлкө, ә миңә иртәгә 8-ҙә өйҙә булыр кәрәк. Атайым эшкә китер алдынан өйгә инеп сығабыҙ тине. Шунан Тағы бер балыҡ башы. Шунан нимә эшләү инде? Ашайым әллә? Ашап гел ҡурҡаһың уларҙы. Берәй яйы табылыр, тик талашмағыҙ. Әйҙәгеҙ ашап бөтәйек тә сәхнәгә артистар. Телефон забыли, звездала! О, ана беҙҙең козела! Машинала булған. Күңелле матур көндәр үтте лә китте. Тағы уҡырға барырға ваҡыт та етте. Уҡытыусы ҡушты миңә инша яҙырға. Нисек кенә үткәрҙең тигән темаға. Нисек итеп башлайым ул балауын эште. Нисек итеп үткәрәйем оҙон дәресте. Бармаҡтарым һис тыңламай ярала һыҙа. Ә тышта ҡояш йылмайып бирә ҡурҡыта. Йәй, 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 эртә көндәрем. Тәгәр алтын, алтын көндәрем. Эх, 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 йәйҙе етермен. Ҡыш буйына нисек күрермен. Йәй, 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 эртә көндәрем. Тәгәр алтын, алтын көндәрем. Эх, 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 йәйҙе етермен. Ҡыш буйына нисек күрермен. Ҡыш буйына нисек күрермен. Йәйләү ҡунаҡтары, һеҙҙең алдығыҙҙа! Афарин! Нисек барһаң, тик шулай бул. Оҡшама бүтәндәргә. Теләгәндә иркәләп ал. Әрләгең килһә әрлә. Һағынғанда һағындым тип һырып Муйындарыма донъяларҙы онотоп ял ит. Уйындарымда шатланғанда шарҡылдап көл. Хәсрәтең булһа ҡайғыр, үҙең янһаң, һин мине лә ялҡының менән яндыр. Нисек барһаң, тик шулай бул. Ҡыланма, ҡыландырма. Төҙ юлда ла борғолана. Бары тик йылан ғына. Һағынғанда һағындым тип һырып Муйындарыма донъяларҙы онотоп ял ит. Уйындарымда шатланғанда шарҡылдап көл. Хәсрәтең булһа ҡайғыр, үҙең янһаң, һин мине лә ялҡының менән яндыр. Ҡайҙа бара, нимә эшләй? Мин һәр аҙымын белеп торорға тейешмен. Мин бит. Хәйер, имеш, альбом, сәхнә, ҡана уҡыһын. Әҙерләнһен. Һин дә инде берҙән-бер ҡыҙыңа баш була алмайһың. Сәләм, Гөлсәр! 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 Бирешмә! Беҙ һинең менән! Бирешмә давай, Гөлсәр! Гөлсәр! Абонент временно недоступен. Яуап бирмәй. Атаһы айфонын тартып алып бикләп ҡуйған шикелле. Һуңлатты бит әй текә йондоҙҙоң текә машинаһы. Эләкте инде Гөлсәргә. Әлдә әле минең өләс бар. Әтү, күптән атайыма ҡапҡан булыр инем. Аңламайым мин һеҙҙе, ҡыҙҙар. Нишләп ҡурҡаһығыҙ? Гел йәшерәһегеҙ атайығыҙҙан. Аһа, йәшермәй генә ҡара. Һуң, аңлаймы ни улар? Һиңә рәхәт атайың булмағас. Һин телең ни һөйләгәнде ҡолағың ишетмәй әллә? Ишетмәй. Өләсәйем дә шулай ти. Әсәйең булһа, күптән иплерәк, йомшағыраҡ булыр инең ти. Ғәфү ит мине, Данир. Үпкәләмә. Прикинь, Гәлсәрҙе атай бикләп ҡуйған. 57 минут ваҡыт ҡалды. Гәлсәр һаман да юҡ. Нимә эшләйбеҙ, Сьюзан? Атай, әсәй, мин һеҙҙең алда бик ғәйепле, тик мин бер нәмә һорағым килә. Һеҙ минең бәхетле булыуымды теләйһегеҙме? Гөлсәр. Атайым, ул... Атай үҙе әйтһен. Атай? Гөлсәр, ҡыҙым, мин әлбиттә һинең бәхетле булыуыңды теләйем, тик йырҙар йырлап ҡына бай һәм бәхетле булған башҡорттарҙы күргәнең бармы? Ата, хәҙерге замана башҡа. Кем белә, бәлки. Атай. Яңышҡа хәҙер, йәш саҡта яңыш. Ата ҡайһы берәүҙәр кеүек терһәк тешләрҙәй булып йөрөһә. Атай. Ҡыҙым, ултыр. Тик мин ҡайҙа йөрөгәнеңде, нимә эшләгәнеңде белергә тейеш. Хәҙер мин барыһын да һөйләйем. Теләгәндә иркәләп ал, әрләгең килһә әрлә. Һағынғанда һағындым тип ҡырын муйындарыма, шатланғанда шарҡылдап көл, хәсрәт